Ama, rugyante nga birukan iti Apo, babaen dagiti sasauna, ket makipagpasinta nga programa ti agsapan at maritinam na mamanipud Lunes, aging ganay ti Biyernes, iti dating istasyon, 11:43 DZMR Santiago City, tinaragsa ka magkabkablaw kada kayo ti Elder ti Miyerkules Lawrence Salazar. Alawen kakabsat, agyaman tayo iti dayta nga kanta, daydayaw itinaga na. Well, iti libro iti Genesis kapitulo 17, uno ang ginggana ito. So, sa tayo tumalatiw iti kapitulo, versikulo 15 ang ginggana iti 16. Chapter 17, verse 1 to 8, iti libro iti Genesis, sa tayo tumapan iti verse 15 to 16 ko na. Idi agtawon ni Abraham iti siyam mapulog at siyam nagparang ni Yahweh keng kuana kinunana siya iti Dios aman nakabalin amin. Agtulnugak when agtulnog ka kanya ket aramidem akanayon iti naimbag. Makitulagak ken ka ket ikang kanto iti adu akapututam. Idi nang na daytoy nagpakleb ni Abraham iti daga kinunana iti Dios daytoy iti katulagak ikarit nga agbalinak to akapuunan iti adu a nasyon. Saanin nga Abraham tinagan mo no di ket Abraham agsipud ta pagbalinen ka akapuunan iti adu nga nasyon. Ikang kanto iti adu a kapututan agbalinto nga ari iti sumagmamano kadakwada adun una iti kapututam ket agbalindanto nga adu a nasyon. Agnanayon daytoy atulag ket tungpaleg to iti kariken ka ken kadagiti sumarsaruno a kapututam. Siakto iti Dios mo ken iti Dios dagiti kapututam. Ited kunto ken ka ken kadagiti kapututam dayta adaga pagnanaedam ita akas gangan naed kukwanto dagiti kapututam iti agnanayon iti entero adaga iti kanaan ket siakto iti Dios da. Tatay tumalati kakabsat iti verse 15 ken 16. Kinuna iti Dios saanen a Sara pangawag mo iti asawa manipod ita Sara itinagan na. Bendisyonan na kaya. Wenno bendisyonak to ket paraburang kanto iti anak a lalaki nga ipasngay na. Bendisyonak to ket agbalinto nga ina dagiti nasyon. Agbalinto nga ari iti sumagmamano nga kadagiti kapututan na. Well, ti Apo iti madaydayaw kadagiti sasauna nga intay man binasa iti daytoy nga gundaway. No kitaan tayo kakabsat, no basahin tayo di Genesis, no pagadalan tayo nga nalaing tipaset iti Genesis chapter 17 kakabsat, ipalagip na kada tayo nga iti Dios ket man nakabalin, nga iti Dios ket siya po ay makapangyarihan, mamati ka kadi kakabsat nga iti Dios aging gana iti daytoy nga gundaway ket man nakabalin isuna. Ayan. Well, intay man adalen nga sasagbay sa daytoy kakabsat nga kapitulo iti Genesis. Kunana
Iti umuna nga mabasa tayo ditoy ket nagan iti Dios. Aya makita tayo ditoy kabsat iti pannakaiparangarang iti pannakabalin iti Dios. Kunana siak iti Dios aman nakabalin amin agtulnog ka kaniya ket aramidem a kanayon iti naimbag. Di Genesis chapter 1 verse 1 kunana iparparangarang namot iti Dios nga isuna iti Dios. Aya, si marunungot iti Genesis chapter 2 verse 4 isuna ni Yahweh. Genesis chapter 4 verse 1 isuna iti Apo. 15 verse 1 iti Genesis imparangarang namot kini Abraham. Ijay akas sa laknib ken manggunguna. Makita tayo dito kakabsat nga tunggal panangiparangarang iti Dios ditoy ipakita na iti kinasiasino ken kababalin na nga akas maysa nga Dios. Ket manipod ditoy kakabsat nga binasa tayo isuna iti mannakabalin nga Dios. Iparangarang na ditoy kakabsat iti dayjay kababalin na. Idi nga imbaga na nga isuna ket mannakabalin nga Dios, Almighty God, aya iwarwaragawag na iti naindaklan ken naisingsingayan nga bilag na. Awan iti anyaman kakabsat nga banag nga saan nga maaramid iti Dios. Amin nga imposible kada tayo posible ken kuana. Ket gapu ta isuna iti mannakabalin nga Dios awan ti siasino man kakabsat nga tao nga saan na nga maisalakan. Awan iti anyaman nga parikot nga saan na nga kabailan nga lawlawagan. Awan iti kararag nga saan na nga mabalin saan na nga sungbatan. Isuna iti Dios. Saan nga mailibak kakabsat, saan nga magatadan, saan nga maartapan iti bilig na. Ket gapu ta isuna iti mannakabalin nga Dios tarigagayan iti Dios nga ni Abraham masapol nga agtulnog ken kuana ket aramidin na kanayon iti naimbag. Mabalin nga kun ken ka iti Dios kabsat agsipod ta siak iti mannakabalin nga Dios masapol nga makipagnaka kaniya ket agbiag ka nga makay-ayo iti sanguanak. Iti mabalin ka kabsat nga maaramid tayo para iti Dios ket isu dayta panagserbi. Aya panangipaay iti biag tayo hala nga gundaway no di ket iti biag tayo. Kaya panagbiag tayo hala nga di partial no di ket itden tayo kumahaan ko mga dadya nga percentage 10% para kini Apo, 90% para di work ko. Han kasi kabsat tayo. Kaya hindi naman ibig sabihin pag nagse-serve tayo kay Lord nandun tayo sa loob ng church, hindi naman kapsat. Kasi anyaman ito lugar mo, na agbaling ka nga bendisyon, agranranyag ti presensya ni Apo Diyos keng ka, agserserbi ka iti Apo ka kamsat. Yeah. Haan lang ko mga partial ti iti Apo, hanga nga ma-deserve ni Apo Diyos iti partial, kaya't na ni Apo Diyos interested launay iti buo nga panagserbi tayo keng kuana. So, saan ka di kapsat nga maragsakan iti Diyos into ipaay tayo amin. Yeah. Ang kani nga maragsakan nga agserbita iti Dios nga mannakabalin amin. Babasa tayo iti verse 3 kunana, idi nangngeg na daytoy nagpaklob ni Abraham iti daga. Idi nga nakita na iti pannakabalin iti Dios ket may parangarang nga kabaelan na amin aramiden nagpaklob ni Abraham kas panagrukbab ken panagdayaw na iti Dios. Kas panunutan tayo kakabsat iti pannakabalin iti Dios. Dios nga saan nga makeddengan. Aya, Diyos nga saan nga matukod, mabubos, kaya haan nga mailibak iti bilig na. Kaya malapulosak iti kinatanok iti Diyos ket saan kong malapnan, iti agburburayok ang panagdaydayaw ket mabalin ko nga kunan anyan nga nagtanok ka o Apo iti agdama nga kasasaan tayo kakabsat. No binaybay-an na ka ni Apo Diyos awan kan nga agdingdingeg iti daytoy nga gundaway. No dagiti naglabsingam isu ti rason pinanga inalan na ka wenno adda napasamak ken ka. Kaya hantay ko mga nakita iti kinaimbag ni Apo Dios ngem agyaman ka kakabsat, agyaman tayo iti Apo. Anyan nga nagtan-ok ka o Apo gapu iti daytoy nga agsapang impaay mo manen kada kami. Kaya mabalin ka kada kayo iti rabii kakabsat adda ti sakit na ngem gapu iti daytoy nga nakaraing kayo ket nawayawayan kayo nasaya at ti bagbagyo kakabsat. Sapay ko met agyaman tayo iti Apo ket adda iti puso tayo adda iti panagrukbab tayo gapu ta isuna kakabsat siya po ay makapangyarihang Dios. Gapu ta suna ket nagtan-ok ka dagiti bibiyag tayo. Inya pa iti makita tayo ditoy kakabsat. Mabasa tayo verse 5, saanen nga Abraham itinagan na, no di ket ti Abraham agsipud ta pagbalinen ka nga kapuunan iti adu nga nasyon. Imparangarang iti Dios ken ni Abraham kas man nakabalin nga Dios. Ket ita makita tayo iti maysa nga tao nga mangayat ken
makapadas iti dayta nga pannakabalin iti biag na. Umuna makita tayo iti maysa nga parikot ka kabsat, kay papanan iti nagan ni Abraham ket adu nga anak. I mean adu wala na. No addaman iti kasla pannaka pakababalawan na nga nagan daytoy ket isu ginagan na nga Abraham. Sikaman met agdagan ti Abraham ket maawagan ket ti adu nga anak ngem apay dalaeng iti maymaysa kakaiso nga anak mo. Sano nga hinawakan dati Abraham to may sama ti anak, mabaling ka kasjay. Kasi sa lahat nga appropriate kumbaga. Ginagan na saan ka di kabsat. Yung panunutan man kabsat kasat no adda iti mangsaludsod ken ka numano ti anak na ket insyong bata may sa kani apay nga kasjay kapapanon na di anak na ket ay nagan na ket ado. Mabaling nga katawaan when uyawon da ka when ibuli da ka iti daytoy gagundaway. Mabaling nga dayta ama ken saon adu may masamot anak ta. Mabaling nga kasjay ket mabalin addamet iti mangibaga apay ngamin tadimpay lang nga sukatan day tanagan mo tapno mayan natop iti agda mga kasasaad mo. Ngem inya tinaramid iti Dios kakabsat. Ayan, sinukatan na manipod Abraham nagbaling nga Abraham. Kaya nga saon ama ti adu nga nasyon. Okay, so dagiti agnagan ti Abraham ti kahit nga sawan adu ama iti adu nga nasyon. Ayan, mabaling ka kuna iti lang datan may sa anak na ama iti adu nga nasyon manen iti nagannan. Kasla saan nga maikari iti dayta nga nagan. I Genesis chapter 17 verse 1 di binasa tayo. Idi agtawon ni Abraham iti siyam nga pulo ket siyam ayan nagparang ni Yahweh. Nagparang ni Yahweh na agtawon ni iti siyam nga pulo ket siyam 99 na idi ni Abraham kakabsat ket mabalin nga kun tayo nga lakay isunan, lakay unayan. No ti henerasyon tayo kakabsat awanen nakadalit di nga train no kasi nga tawunan kadagiti nga gundaway. Nagrakayan kung natayo duduugan kung natayo pendo ka. Lakay launa yan. Ket saan laan nga isuna uri ni Saray kakabsat nga asawa na munot taon na iti 90. Siyam nga pulo nga tawen. Mabalin niya kung na imposible dahil nga mapasama kan. Hello? Totoo ba yan? Hello? Parang ganun ang kanya. Awanan iti posibilidad ng nga mapasamak daytoy. Nga madaan ti anak iti daytang edad. No way. Sige di mangmangag nga word kabsat. Nga mamum ka di kabsat, imposible para kada tayo nga tattao, ngem imparangarang iti Dios nga isuro iti pannakabalin nga Dios. Haan tayo nga magatadan kun nagtatay, haan tayo nga ma-imagine, haan tayo nga marukod kakabsat. Yung kapangyarihan ng Panginoon, iti kinaindaklan iti Dios kada tayo kakabsat. Dagiti barag imposible kada tayo, posible iti Apo kas iti napasamak kini Sara kini Abraham ken Abraham. Ket isu iti nangipaay kada tayo kakabsat iti naidumduma nga panangkita kada iti kasasaad ni Abraham kini Sara. Kini Saray kakabsat. Among kadi kabsat nga intuno pinalubusan tayo nga agtignay iti Dios iti kasto nga imposible aya nga kasasaad. Pagbalinin na nga posible amin dagitoy madaydayaw iti Apo. Idi nga binalbaliwan iti Dios iti nagan ni Abraham adda nga impayan na iti angis iti naidumduma nga biag. Impaay iti Dios iti bilig na kini Abraham. Awan iti pannakabalin ni Abraham ngem para iti Dios kakabsat awan iti imposible ken kuana. Iti kakabsat nga nagbalin nga Abraham adda nga inawat kinapadasan na iti pannakabalin iti Dios. Daytoy iti nagdumaan iti nabunga ken awan iti bunga na kakabsat. Saan nga gapo iti bilig iti tao no di iti bilig iti Dios. Adda nga napadasan ni Abraham no kasatno iti kinaimbag kasatno nga kinaimbag iti Dios ken kuana ken addamot nga napadasan ni Abraham no kasatno nga kinamaag iti panagtalek kadagiti bagbagi tayo kakabsat. Ita adda nga masursuro na iti agkamatalek iti panangidalan iti Dios ken kuana. Saan kadi nga no daduma ka kastatayo met aya kabsat. At adda nga agtalek tayo iti bilig nga adda kana tayo. Ikkaten tayo ti eksena ni Apo Dios iti biag tayo. Uray ta dakwartak, uray ta powerful, uray ta nagbilig, uray ta adu ti kakaduak, uray ta adda nagadala. Ipaay tayo ti pigsa tayo no idumduma ipapilit tayo, no idumduma ipapilit tayo kakabsat. Isu nga dati ti mapasamak di kayat ko. Aramidin tayo amin nga kabailan tayo tapno magun-od tayo kakabsat iti tarigagayan tayo ngem awan iti magun-od tayo apay agsipot agtalik tayo laeng iti kabailan tayo agtalik tayo laeng yung magtitiwala lang po tayo kung ano po yung nasa atin
iti tulbag iti panagbalay itayo kakabsat, ken intino agaramid tayo, dagiti banbanag, babaan iti panangidalan ken panagtingna iti Dios kadagiti bibiyag tayo. Daytoy iti maysa nga banag nga masapul nga masursuro tayo kakabsat. No iti bilig iti Dios adda kada tayo, mangidaldalan kada tayo, mangtartarabay kada tayo, daytoy iti tulbog iti panangaramid ken panakapadas kadagiti imposible nga banbanag kakabsat. Isu nga ayatek nga kakabsat. Mabalin nga maisa ka nga Abraham iti dayti nga bigat. Ngem iti no pinalubusang iti Dios nga agtignay agbalin ka nga Abraham. Ya. Saan langi parangarang iti Dios iti kinasiasino na. Ipayan na iti barbaro nga nagan ni Abraham ngem uray ni Sarai sinukatan na iti nagan na mabalin niya iti dayti nga gundaway adda dagiti pangpanunutan nga kasla imposible nga mapasamak ka. Sila napakalayong pangyayari na nagrigat kasla imposible nga mapasamak ken daytoy. Ngem no adda iti managtalik mo iti Apo. Mabalin nga aramiden na dayta nga posible kayatik nga kakabsat. Haantay nga gatadan, haantay nga we cannot underestimate, hantay nga i-underestimate ang kapangyarihan po ng Panginoon. Awan iti mapukaw kada tayo kakabsat, intuno padasan tayo dagiti nga banbanag. Kaya makita tayo nga masapul nga aramiden tayo adda iti adda nga nan anay nga panagtalag tayo iti Apo. Haan nga inton agtalag kag ori man kaslang nagtalag tayo ngamin ni Apo Dios kasla iti likod iti kapanunutan tayo adda iti ibakbak tayo nga unuhan nga igrantan ni Apo Dios data nga banag nga kahit kung mapasamak uray ta damo ti kastigo ikatentay day kakabsat itentay ti 100% nga panagtiwala tayo panagtalag tayo iti Apo ket makitam kakabsat dadya aramiden iti Dios no dayta ket pagayatan na para ken ka. Anya pa iti makita tayo iti panagtignay iti panakabalin iti Dios. Mabasa tayo kakabsat iti verse 15. Kaya kinuna iti Dios kuna na saan na Sara iti panangawag mo iti asawam manipod ita. Sara iti nagana. Iti panakabalbalo iti nagan nga Sara makita tayo kakabsat iti maysa nga tao nga nakapadas iti panakabalin iti Dios. Tantay nga mo no anya iti kapapanan iti nagan nga Saray. Yung kuna ti Bible scholars dahil iti panakarabrabak kaya panakauyaw kuna na panaka lalais panakalais kuna na kakabsat. Ngem idi nga nagbalin nga Sara nya ti ket na sawan amo ka mo dagiti kakabsat prinsesa. Wow, kadagiti agnagan iti Sara, Saray. Yeah, Sara. Yeah, princess ti ket na sawan dayta kakabsat. Numampay ti Ilocano sa balik kay papanan ti Ilocano, ano Sara. Well, iti panakabalbaliw iti nagan na mabalin nga agbalin to isu nga ina dagiti ari. Yeah. Ni Sara iti makapadas iti bilig ken panakabalin iti Dios. Tinatay nga bagina mabalin nga agbiag babaen iti bilig iti Dios ket adda nga personally nga mapadasan na dayta nga panakabalin iti Apo. Mamatiak nga amin nga namati mabalindang mapadasan iti panakabalin iti Dios iti biagda. Mamatiak nga kayat iti Dios nga parangarang iti kinasiasino na iti tunggal maysa kada tayo. Adu kada tayo kakabsat nga namati iti kasla agpalpalama. Ngem iti kinapagpaisonan sa totoo lang maysa tayo nga prinsesa, maysa tayo nga prinsipe gapu iti panakabalin iti Dios. Gapu ta inawat mo ni Apo tayo nga Jesu-Cristo manlubot ken mangisalakan tayo. Saan laeng nga napadasam ngem maysa nga naisingsingayan nga ehemplo iti panakabalin iti Dios. Agbalin ni Sara nga pagulidanan no anya iti mabalin nga aramiden iti Dios iti biag tayo. Nga manipod iti dayta nga tiyempo ken aging gana iti dayta nga panahon tayo kakabsat. Ken iti sumasungad pay nga tawtawan nga sumangbay kunaen tayo no nabalinan iti Dios ken ni Sara kabaelan namet kanya. Wenno kabaelan namet nga aramiden kanya. Agigiddan tayo man kakabsat nga mangyib kasi toy. No nabalinan iti Dios ken ni Sara kabaelan namet nga aramiden kanya kita. Amen. Anya ti adda ken ka. Ken maipapan iti biag mo nga naipasid na ipasimudaag iti panakabalin iti bilig iti Dios kakabsat. Anya ti adda dagiti iglesia tayo nga maiparangarang iti panakabalin ni Apo tayong Jesu-Cristo iti Dios. Well, no awan iti makitam kakabsat masapol nga dawaton ita iti panagtingna iti Dios. Dita biag mo. Saan kung amunoan niya iti kasasaad mo iti daytoy nga gundaway ayatek nga kabsat, ayatek nga dumdumngeg. Saan kung amuno adda ti imposible nga banag
nga sangsangwam ket kasla mapukawan kan iti namnama. Kabsat kayat iti Dios nga mariknam, mapadasam, agbiag ka babaen iti bileg ken pannakabalin na. Kaya't naka nga bendisyonan, kaya't naka nga balbaliwan, palubusam nga agtignay, iti Diyos ken ka, iti daytoy nga aldaw kabsa. Amping nga naudi ti amin, mabalin nakin kabailan iti Diyos, nga agtignay ken ka, iti daytoy nga gundaway. Madaydayaw, iti napateg nga nagan. Alawen iti daytoy nga gundaway dawatek man nga agtamad tayo, ket agmaymaysa tayo man, nga agkararag iti daytoy nga agsapa. Hallelujah. Pudno apo, pudno launay nga adu dagiti banag, iti panagkita mi ket imposible kada kami nga tattao ngem sika apo Dios imposible agyaman kami kadagiti nga gundaway apo umuna iti pannakariing mi agyaman kami ti pigsa agyaman kami apo Dios ta nakariing kami nga nasalud at iti daytoy nga gundaway sika apo Dios iti pangipaayan mi kadagiti bibiyag mi gaput ta sika apo ti amami nga manakabalin amin. Agyaman kami apo Dios iti dayto iti inaldaw-aldaw mo panangi parparangarang mo panangi pasimuda panangi paspasimudaag mo itayat mo kada kami. Aduman dagiti naglabsingan mi. Aduman nagsabot apo Dios nga nangipakita ti ayat mo. Pudno unay apo nga sika iti gubwayan iti pudpudno nga ayat nga di agresat ket ayat nga awan iging kana daydayawon na kaapo gapo iti kinabaknang iti sasaom nga naibingay iti daytoy agsapa pudno nga iti ayat mo awan iti kasping na manipud iti aging gana ita di pa nagbalbaliw ket gapo iti daytang ayat mo apo kada kami adtoy kami nagserserbi na impuswan nga panangipaay mi iti biag mi kenka daydayawon da kaapo nagbibiyag kami gapo iti daytoy na indaklan nga pannakabalin mo. Tulungan na kami met apo nga maibingay daytang ayat ken pannakabalin mo apo. Kadagiti kakabsat mi ngagbirbiro ken mawaw iti pannakawaya-waya. Kasama ti parabor ken tal na apo Dios nga nagapuken ka. Ket dagiti nga sasaom income nabasa saan kadi apo nga agbalin nga umaom. Dudi kadi nga agsubli dudi kadi apo pagbiyagan mi ket makita mo apo Dios ti panagbiag mi. Uray pa'y kadagiti mapupay, iti pamati da apo, itdim ti bilig kin parabor mo kadakwada. Ipayam ida iti panagbalay kit apo si kan tinamti, mamagbalay kadagito niya kakabsat. I-revive mo ti ayat. Kit panagtalit da ken ka. Ikadum dagiti lapod ti panagserbi da ken ka apo. Ket masarakan na kami apo agbibiyag nga matalag iti inaldaw-aldaw apo, babaen iti bilig. Ipapay mo tunggal may. Sa agyaman kami apo. Madaydayaw kay dantanog. Uray pa'y ti daytoy nga gundaway apo. Kas agmay sa kami nga namati o apo nga celebrar iti Jesus reigns iti daytoy aldaw. Apo bendisyon naman kaditi tunggal may sa nga agatendar. Apo waya-wayaan iti dalan daw o Lord God nga mapan iti daytoy nga lugar nga pakaangayan na nga agmay sa o Lord God. I-provide mo dagiti kasapulan na kagrunaan ti salunat iti tunggal agatendar apo Dios iti daytoy maangay nga panagmay sami nga panangitan tanok iti dapat nga nagan mo o Lord God. Apo Diyos kararag ko iti nasayaat nga panawon. Napintas nga panawon, O Lord God. Nga anyaman nga lapat, waya-waya am Apo Diyos. Tapos ti kasta, dagiti anak mo, Apo Diyos. Ket nawaya damot nga mangidaydayaw ken ka, iti daytoy nga aldaw. I-rebuke mi ti anyaman, Apo nga lapat, iti papanda iti daytoy nga lugar. Ket Apo kay kaysta, all over the Philippines, Lord, nga mangitantanok ken ka, ken mangidaydayaw ken ka iti daytoy nga aldaw. Agyaman kami, Apo Diyos, iti kina matalik mo iti tunggal may sakada kami. Bendisyon nam iti daytoy nga aldaw mi. Kukuha aming gloria dayaw ken panagyaman, iti nagan na Jesus. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Minsan jak matausan dagiti wag-wagas mo Apo ngem patjek ditoy kaunggak apas pasayat tenak iti panagnak ti dalan tuy ahiyag
Adua bantay paglasat at karkarayan nanapnuan peges ngem sikat mangay aywan kanya awanin sa bali at kamangan habang isalakan tuwing karawan nasikat idalang puno kentiyan tanon glory at magdenga Alawan kakabsat, agyaman tayo, iti daytang kanta. Awanin sa bali nga kamangan tayo no saan nga iti Dios nga pagserserbiyan tayo madaydayaw iti Apo. Well, good morning met kada kayo aming dakalang isibsiba iti radyo iti nga gundaway. Thank you iti panakiadday iti lasod ti 3 minutos. Well, kini Sister nga Leia Gieb nga madamamot nga naka-online iti nga gundaway. Good morning, Pastor God. God is good all the time. God bless po and your family. Edwilin Mariano, good morning, Sister Edwilin. Okay, good morning, Pastor. Janet Seniel, Abilio Rosa, birukan tayo 80% sa iti Apo ko. Okay, Pilamid de Jesus, nagasat, ngagsapang pastor, ken iti pamilyam, kinisista nga Jinky Rakal, nagasat, ken nabaleging ngagsapang pastor, ken kada kayo amin, ngagbuibuya, ken nagdingding ni praise God, God is good all the time. Hallelujah, thank you Lord. Loridel Salayon Baroga, good morning, so blessed day po, God bless. Kini Reggie Ramos Rafael, good morning Pastor and everyone. Kini Ma'am Shirley Dumont, blessed Wednesday, Pastor Lawrence and family, praise and thank God for all His countless blessing. Great ko lahat na nakikunag sa mahal naming program. Nakikuyog ko na sa naming program of yours. God bless you. God bless you. God bless us all. Kini Ma'am Shirley Dumont, ating Mayor Gaurona and family, happy listening. God bless po. Elvira Pangan, good morning Pastor and everyone. Kini Sister kong Josephine Salazar Uton, good morning. Orepay, kini Sister Robbie Rosa Salting, good morning Pastor and God bless po in your family. Mitch Balinbin namin, praise the Lord. Nagyaman kami iti nabak na nga sa iti Diyos itangag sapa Pastor, salamat sa Panginoon sa buhay mo Pastor, karaman iti pamilyam, God bless po. Jennifer Caro, naimbag ken nabindisyonan nga agsapam kada kayo amin ken Kristo. Kada kayo amin ken Kristo, naimbag ken nabalay nga bigat mo Pastor, praise God. Mangeg kumanen iti sa iti Apo, sakbay na kamaturog. Pastor, God bless po Pastor. Alma Bicarme Pimentel, malamang adto di balasew iti tao daytoy. Orepay kini Sister Nantendina nga Valentin, good morning, God bless Pastor. Kini Brother nga Sani, Nicer Dilos Reyes, good morning po Pastor, and to your family likewise, Brother Sani, good morning magkada kayo. At tuloy ti Apo ti mga iwan kada kayo. Orepay kini kumpadre nga Alex nga Ritwa, good morning Pastor Lawrence, Pastor Joy and family. God bless you abundantly. God bless all brothers and sisters who are listening to this very inspiring program. Thank you, kumpadre. Ayan, hallelujah. Kini Sister nga Josephine Uton, good morning Pastor, ken Pastora Joy. Meron also blessed birthday Pastor and also your family. Blessed day, kung siguro natin blessed day of birthday ni Pastora Joy, today again, next week. Kini United Mindoro Latin, amen. Meron also praise God. Kini Sister nga, kini Pastora Rosita Castro, good morning. Ricabel Tapat, amen. Thank you Pastor for the message. Kini Pastora Rosita Castro, amen. Elvira Pangan, amen. Pastora Marcelita Magno, amen. Madaya iti Apo, advance Merry Christmas to Pastor and family and to all listeners. God bless you all. Kini Sister nga Ruby Rosa Salting, amen. Thank you Lord. And thank you Pastor. Kini Sister nga Josephine Oligario, ragin din, agyaman kami Pastor. Nangganmi iti mensahe kita nga bigat. Okay, may time po. Elvira Pangan, amen. United Mindoro Laitan, good morning. Alma Bicarme Pimentel, amen. Pastor Marcelita, happy Jesus reigns everyone. Kunana, amen Lord. Thank you Pastor, God bless always. Jose Ramos, amen. Praise the Lord, hallelujah. Kini Pastor Jonathan Palagod, good morning. Kini Arlene Pascual, good morning. Teresita
La Sister Ramirez, good morning, Pastora. Estrella Ronquillo, good morning po, Pastor. Chaning Pagpao, Pascual, good morning. Jetro Felipe, good morning kada kayo. Pastora Marcy Felipe, good morning kada kayo amin dita. Kuya Tede, good morning. Kini sister nga brother nga Joe Bartolome, amin pastor madaydayaw iti Dios, iti imbingay mo manan iti daytoy nga sasao iti apo kada kayo nga agatendar nga mapan kada gidi lugar kabsat nga i-celebrar tayo iti kinaimbag ti apo, ti Jesus reigns. Kabsat adda ko mga iti panagan-an tayo. Ti apo iti mang bendisyon iti tarigagay tayo. Aglaplapusanan ko mga presensya iti apo iti marikna tayo iti daytoy nga celebration kabsat. Madaydayaw iti napatiganagan na. Well, kumakada man iti anak kayo kabsat ti apo. Lawrence Salazar na imbang aldaw iti Miyerkules adda kami madandama dita Rojas. When kabsat giyaman na. Thank you. God bless. Tiyak sa parap ng tinamnama, magtatangarken inanama. Nangyigan tayo ti programa, ti